Pertama-tama, bujur sikataken man Tuhan, i ja enggo ka kita banci pulung i jenda, alu pengarak-ngarak Tuhan Dibata, dem alu mejuah-juah. Man kam keluarga, kataken kami selamat njabuken anak. Sehat-sehat kam. Lampas kam jumpa kempu, dilaki ras diberu. Bagi ka pe man kempu kami si enggo pejabuken bana, Rita ras liasna. I jenda sada kudat peribahasa, asam di gunung, garam di laut, ketemu dalam kuali. Enda adi sisimak peribahasa enda, tentu la mungkin garam di laut, asam di gunung, ketemu dalam kuali, adi la lit si mempersatukenca. Tentu ada yang mempersatukan. Tentu kalian pun beda daerah, beda bahasa, beda adat istiadat. Tentu ada maksud Tuhan mempersatukannya. Maksud Tuhan di dalam mempersatukannya, mungkin di dalam perkawinan kalian, kalianlah contoh rumah tangga yang sempurna, yang baik. Biar nanti orang-orang Karo pun sama orang-orang dari Tapanuli, oh, tidak memandang suku. Jadi, kepingin nengok rumah tangga kalian yang harmonis. Itu ajalah dari Nenek. Saya ucapkan terakhir, selamat menempuh rumah tangga yang baru. Makasih. Pertama lebe, bujur sikataken man Dibata, erkiteken i bas pengarak-ngarakna, erkiteken berkatna, kita enggo pulung ka bas ingan enda alu la lit kai pe kekurangen. Kai dalinta pulung i bas ingan enda, emkap erkite-kiteken permen kami atau dahin si enggo iban silih kami i bas kuta ndube, enggo erdalan alu mehuli. Terus asa gundari seh ka gelarna istilah syukuren ningen, enda pe enggo erdalan alu mehuli. Jadi, i bas perjabun permen kami man bandu silih kami, mudah-mudahen meriah ukurta kerina, bage pe ras nambah-nambahi rusur kesehatenndu silih, bage pe ras kerina keluarga i bas perjabun permen kami enda. Bage pe itujuken kami man bandu permen kami, selamat kam njabuken bana. Meter jumpa rejeki, jumpa kempu, dilaki ras diberu, bagem toto kami. Aku pe sibar bagem ngenca ngerana, kataku enda kata tambahen. Ape denga kita nambahisa. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja i bas paksa enda ermeriah ukur kal kita seh i bas ingan enda la kurang kai pe. Man kam permen kami, kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng ke depannya, sukses dalam segala apa pun juga. Cepat dapat momongan. Jadi kami pe bibindu, meriah kal ukur kami. Tau bahasa Karo? Tau ya? Jadi, i bas enda kerina, tek kami, kalau kita sudah dipersatukan Tuhan, tidak bisa dipisahkan selain daripada kematian. Ingat janjinya kan, di depan jemaat dan semua saudara kita dan di altar gereja. Jadi itu harus diingat. Jadi, kalau tidak ada kesalahan satu dengan yang lainnya, kita tidak bisa memperbaharui untuk ke depannya. Jadi, man bandu kam kalimbubu kami, meriah kal ukur kami kalimbubu kami, i ja i bas wari enda, idah kami pe kam ras eda, sehat-sehat, meriah ukurndu nenahken kami, janah jenda pe ermeriah ukur kal kami. Simpar rejeki bere Dibata man bandu, kesehatanndu pe ke depannya lebih bagus, janah Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Siapa Lias ya? Lias, aku bibikndu, jadi bapakndu ini turangku. Jadi nini bulangndu bapakku, bulangndu impalna kal. Jadi, datang kam nanti ke Tangerang. Sebelum pergi kam ke Medan, mampir kam di Tangerang ya. Oke. Ya, terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Mejuah-juah man kita kerina. Puji Tuhan, aku campur bahasa Indonesia lo dari. Puji Tuhan, kita bisa berkumpul di tempat ini dengan penuh sukacita. Kami ikut berbahagia untuk pernikahan adik kami, ya. Kami ini perwakilan dari wilayah Jawa Barat, ya. Nah, inilah kita anak Kutambaru yang di daerah Jawa Barat ini gitu. Kam lihat satu-satu. Kalau saya tinggal di Gedebage. Kalau kam nanti datang ke Bandung, mampir kam ke rumah, ya. Kalau kami sini jualan loak. Ya. Selamat ya buat kakak ras abang. Sehat-sehat kam, panjang umur. Kam pe banci reh ku rumah, Bang. Selamat buat ibu sama bapak ya. Tuhan berkati, kita sama-sama berdoa supaya keluarga adik kami ini keluarga yang diberkati oleh Tuhan, apa yang sudah didengarkan firman Tuhan, kalau sudah dipersatukan sama Tuhan, tidak bisa dipisahkan sama manusia. Pegang itu terus, semoga ya cepat dapat momongan. Dan apa yang dikerjakan berhasil. Itu aja dari saya, Tuhan berkati. Iya. Adi aku keluarga man bandu kerina anak Kutambaru. Jadi bagenda, ndai kuataken, aku enggo seh Bandung enda ula kari kita jumpa la ngerana mulih la erkuan. Ras anak Kutambaru. Bagem ningku ndai mekin, apai kin anak Kutambaru si Bandung enda ndai kerina. Enda enggo kami enda kari seh, jumpa kami jenda la erkuan, mulih la ngerana. Jadi, enda ningku ngerana aku enda, kutujuken man bandu kerina si jenda anak Kutambaru. Aku bibi tengah Lias, aku si tengah bapana. Gelah ula kari la kari bo tandaindu bage ia. Jadi, aku nderbi reh Medan nari, aku tading Binje. Jadi, oh, makana kukataken man bandu. Enda sa anak katua sintua, enda. Ia, e ma tandaindu. La pernah kupetandaken kerina ma bage ia. Jadi, bagem ningku man bandu kerina, enggo kami seh Bandung enda, bujur kataken kami man bandu, kerehenndu sekali enda. Jadi, i jenda me kita, gelarna enggo sitatapen ayo, lang, banci minda enggo ka kita sirang. La ka kam ngerana, aku pe la kutandai nari kam sada persada. Jadi, kami enda memang, enggo kataken enggo piga kali enda gawah-gawah. Adi pasu-pasu Lias sange i Depok. Kerja adatna i Medan je kita. Njage i jenda me siban ka sekali enda resepsina. Gelah jumpa kal kerina ras anak Kutambaru enda ras si Bandung enda ate, bagem kira-kira. Jadi, gelah gua gelarna kataken maka enggo ietehndu kerina, Lias enda enggo erjabu, tapi ia gundari tading i Medan. Jadi maka kami ningku, mindai itujuken kami. Jadi kami enda dari pihak keluarga ngataken kata man bandu. Ya, bujur. Tah lanai bo kutandaindu, aku pe la kutandai kam ndai kerina bage ia. Ya. Bandung, Tangerang, Jakarta sekitar lah bage. Enggo termasuk anakku Tuan Baru sekitar i daerah Jawa Barat enda si ban. Bage ia. Jadi, ning kami ndai, kami dari pihak keluarga ngataken bujur i bas kerehenndu. Janah kai genda ntah si lit si terpan kita, em ia. Makana mejuah-juah kita kerina, jenda nari ku pudi, ning kami man bandu kerina, anak Kuta Mbaru sekitar ndai kerina. Jadi, ya. Oh, banci ka nge pagi siar-siar, tah lit denga pagi waktu. Ya, jadi, ya, enda si banci peseh kami. Lias, Lias, udah tahu, udah kenal ini memang yang hadir ini semua anak Kuta Mbaru. Aturan udahlah, udah sama-sama ada sebagian di Bandung ini kok. Udah tahu kan? Jadi itulah kita ngataken bujur man anak kutanta. Lias kan anak Kuta Mbaru juga. Ya, jadi enda kata si peseh kami man bandu, bujur. Ya, pertama-tama bujur man Tuhan, bas kesempaten si berekenNa alu waktu ras kesempaten si mehuli, banci ras kita jumpa bas ingan enda. Pertama, mungkin janda kakanda, berarti perlu ka pe anak Kuta Mbaru kita sitandan ka. Jadi, tandaken kami, kami lebe pertama perjuma Batu Simpeka. Ade rumahta Kuta Mbaru bersebelahan. Cuman rumahndu enggo meseng. Jadi aku radu sekolah ras Dokter Ginting enda. Oh. Jadi, pepatah Soekarno, jas merah. Jangan pernah lupakan sejarah. Em salah sada erbahanca ndauh pe Tangerang nari, ergumul bas ade la kami seh jenda. Lang mampa, macet. Tapi tetap berangkat. Jadi, kepada pengantin, ade kami, bapakndu nakku ya. Kami si pemeren ras bapakndu e. Jadi kami radu sekolah ka pe ras bapakndu enda. Adi jenda kami jumpa ngerusur, nggom kami ku kutana, ku Pekalongan, ku rumahndu pe nggom kami seh, Cimahi. Beda sih, cuman beda nasib. Iya jadi dokter, kita la dokter bage. Lang SD nari kami sada kelas. Jadi kalau sejarah sedikit, sewaktu SD dulu kita bermalam di ladang. Berangkat pagi-pagi, jalan kaki 5 kilometer sekolah. Bagem susahna muat dokter bapakndu enda. Adi aku wajar lah jadi dokter. Sab, ya. Lah, gitu. Bage. Jadi, inilah wajah-wajah anak Kuta Mbaru. Jangan lupa, begini, memang apa boleh buat, cuman begini memang adanya dari sana semua. Iya. Mau dibilang apa lagi? Kalau kami lain, ya, dilihat juga mah beda semua kan. Nah, jadi ke depan semua yang berbicara mungkin mulai dari pemberkatan, dari pesta, dan hari ini tidak ada kata apapun perkataan, tujuannya satu, yaitu kebahagiaan rumah tangga. Kami pun secara khusus anak Kuta Mbaru, tetap itu lagi yang kami ulangi. Dan ada satu tambahannya. Kam beru Ginting. Jadi ada acara begini, maunya kalau ada pesta-pesta orang Karo nanti, ya, walaupun nggak mengena di hati, paksakanlah, datanglah. Mungkin zaman sekarang mungkin sudah berubah zaman, sudah tidak menarik. Tapi saran kami, usahakanlah bagaimana biar tetap menarik adat Karo. Nah, jadi bas tinggal di mana, nakku? Di Medan. Oh, okelah, dekat ke Kutambaru kalau dari Medan. Nah. Oh iya. Jadi kayaknya gua kai nari, mah. Enggo. Gua arena, enggo keri. Jadi kayaknya sampai di sini aja dulu. Kalau masalah kata-kata, sudah kami kirain sudah cukup. Jadi si terakhir man abang ras kakak. Kam gia malo pernah lupa Kutambaru, Bang? Oh, ula keri lanai mulih-mulih canggu pensiun ni. Ya, jadi bujur ninta man Tuhan, Bang. Enggo seh sura-suranta, enggo erjabu anakta. Mbera-mbera ke depan pe seh ka sura-sura anakta enda bas perjabunna si mehuli kerina. Enda kami anak kutanta piga-piga si reh bas wari enda. Mungkin lit si la sempat, enda ada kam situasi enda si menentuken kerina. Jadi kuakap enda ngenca kata si banci peseh kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ntah bekel ranandu turang, rikutken sumpah katandu si rutang. Ersumpah kal kam ndube rikut ras tutus ate, sepengodak sepengole kal jine. Paksa bulan purnama raya, kita erkuan arita ersada. Enggo mbar kal beritana, oh nande biringku. Enggo meteh kerina jelma sebelang-belang. Sada gantang perburihen, sada mangkuk perpangiren, sumpari lanai sirang kal jine. Paksa bulan purnama raya, kita erkuan arita ersada. I ja kam ndai, i ja kam ndube nari, o nande biringku. Ndubem kal aku, ndubem tigandu tertima-tima. Tawa ras cirem kita duana paksa terang bulan. Gelah ula melus, gelah ula melus burang-burung isuan. Paksa bulan purnama raya, kita erkuan arita kita ersada. Ya, apai ka kita nambungsa? Sekali dua kali aku itokohindu, kusapu tenten kue biring, gia nanamna bagi si ngampura da. Gia ate-atendu perpan ras perpedemndu, e pe labo kudali turang, gelahna kena pagi jadi temanku. Mama Biring, enggo me bias kukelengi. Nande nangindu, ibu walindu, bere Tigan, enggo me bias kukelengi. Nande nangindu, itokohindu. I ja kin nge dabuhna kekelengenndu si mbarenda, Tigan mama kal Tiganku. Ku ise kin berekenndu gelah kupindo aloi aku nangin bere kal nanginku. I ja, i ja mama Tigan, i ja ndube dabuhna. I ja bere nanginku, aku la ngasup sambar inganna. Musik. Sekali dua kali aku itokohindu, kusapu tenten kue biring, gia nanamna bagi si ngampura da. Gia ate-atendu perpan ras perpedemndu, e pe sining aku. bagena turang, lanai bo tambah gedang dagingndu. Mama biringku, robahlah kena kukelengi. Lanai bo tambah gedang nahendu. I ja kin nge dabuhna kekelengenndu sedekah enda, biring bere kal tiganku. Ku ise kin berekenndu gelah kupindo aloi aku, abang kumis bere tiganku. I ja abang kumisku, ku ja dabuhna, ku ja mama biringku. Aku la ngasup sambar inganna. Ku ja mama biringku, ku ja nge dabuhna. Ku ja tigan bere tiganku, nangin la sanggup sambar inganna. Bujur. Cek. Tigan bagi sura-suranta, entegu si iketndu berakutna. Turang bagi janji-janjinta, ersada kita bas ate ngena. Senang mesera pe pagi, bunga-bunga geluhta, si kelengen kal kita pagi duana. Latih ngalah pe pagi, mulih ku encari e. Senyumi aku tigan gelah nantang si ngalah kue. Mama tigan kelengi aku uga litna, bage gia litna kelengku bandu seh kal belinna. Bere biring temani aku asa metua. Enggo pe pagi metua si kelengen kita duana. Aku sayang ma tigan, kam jantung hati nande biringna, kam kal ngenca kukelengi si mada bas pusuhku. Aku sayang Ma enggo bias. Enggo banci salihken.